បាទជំរាបសួរបងប្អូនសូមស្វាគមន៍ជាថ្មីម្ដងទៀតក្នុងកម្មវិធីរៀនភាសាអង់គ្លេសរបស់យើងឥឡូវយើងបន្តមេរៀនយើងទាក់ទងជាមួយនឹងពាក្យ slip អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើង slip through something slip through something ហ្នឹងគឺមានន័យថាដេកលក់ដោយមិនដឹងខ្លួនដេកលក់ដោយមិនដឹងពីហេតុការណ៍ដែលកើតមានឡើងចំពោះខ្លួនឬក៏ចំពោះនរណាម្នាក់ដែលនៅចិត្តយើងហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាយើងប្រយុទ្ធមិញហ្នឹងដេកទៅហើយវាមេឃភ្លៀងអញ្ចឹងយើងដេកអត់ដឹងណាអានេះហៅ slip through something អញ្ចឹង something ហ្នឹងគឺហេតុការណ៍អីមួយរឿងរ៉ាវអីមួយណាឥឡូវបងប្អូនយើងមើលនេះជា explanation in English language ជាសេចក្តីបញ្យល់ក្នុងភាសាអង់គ្លេសអញ្ចឹង to sleep without waking up through something អញ្ចឹងមានន័យថា to sleep without waking up ហ្នឹងគឺមានន័យថាដេកដោយមិនបានភ្ញាក់ឬក៏ដេកដោយមិនភ្ញាក់ណាអញ្ចឹងពេល waking up ហ្នឹងគឺការភ្ញាក់ sleep without waking up ដេកដោយមិនភ្ញាក់ through something តាមរយៈហេតុការណ៍ផ្សេងៗដែលកើតមានឡើង I never heard the storm last night ខ្ញុំមិនបានដឹងអំពីព្យុះកាលពីយប់មិញ I must have slept through it ខ្ញុំច្បាស់ជាដេកមិនដឹងអញ្ចឹងបងប្អូនកលេចមើលពាក្យនេះពាក្យ never ហ្នឹងប្រែថាមិនដែលហើយពាក្យ heard ហ្នឹងគឺឮអញ្ចឹង I never heard the storm ប្រែថាខ្ញុំមិនបានឮអញ្ចឹងពាក្យ never វាស្មើពាក្យ not ណាបងប្អូនក្នុងប្រយោគស្របកាលណាគេដាក់ never មកគឺវាស្មើនឹងពាក្យវាទៅជាប្រយោគ negative បដិសេធវាស្មើពាក្យ not I never heard មានន័យខ្ញុំមិនបានឮ the storm ប្រែថាព្យុះ last night កាលពីយប់មិញភ្លៀងព្យុះហ្នឹង I must have slept through it ខ្ញុំច្បាស់ជាដេកអត់ដឹងហើយអត់ដឹងថាមានព្យុះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចាំថាពាក្យ slip through រឿងអីមួយគឺមានន័យថាយើងដេកទៅយើងអត់ដឹងណាយើងដេកអត់ដឹងថាវាកើតមានឡើងអានេះគឺពាក្យគេហៅថា idiom ពាក្យដែលមានន័យខុសពីធម្មតាគេហៅថាគ្រាមភាសាក្នុងភាសាអង់គ្លេសហៅ idiom ម្ដងទៀត I never heard the storm last night ខ្ញុំមិនបានឮព្យុះកាលពីយប់មិញនោះទេ I must have slept through it ខ្ញុំច្បាស់ជាអញ្ចឹងពាក្យ must ហ្នឹងប្រែថាច្បាស់ជាធម្មតាពាក្យហ្នឹងប្រែត្រូវតែប៉ុន្តែពេលហ្នឹងប្រែច្បាស់ជាខ្ញុំច្បាស់ជាដេកអត់ដឹងហើយមានន័យដេកខកខានអត់ដឹងណា I was so bored that I slept through the second half of the film I was so bored ខ្ញុំធុញណាអញ្ចឹងពាក្យ bored ហ្នឹងគឺអត់សុខឬក៏ធុញ I was so bored ខ្ញុំធុញណាអញ្ចឹងកាលណាគេប្រើគុណនាម ed មានន័យថាខ្ញុំនឹងគឺសំដែងនៃការនៃការធុញដោយខ្លួនឯង I was so bored ខ្ញុំធុញណា that I slept through ដែលខ្ញុំបានដេក the second half of the film មានន័យថាបានដេករំលងឬក៏បានដេកហួសដោយមិនបានមើលភាគទី2ឬក៏ផ្នែកទី2នៃរឿងភាពយន្តអញ្ចឹងបងប្អូនក្លៀបមើលពាក្យ second half នោះគឺមានន័យថាផ្នែកពាក់កណ្ដាលទី2ណាពាក់កណ្ដាលទី2 of the film នៃខ្សែភាពយន្តអញ្ចឹងមានន័យថាយើងបានមើលពាក់កណ្ដាលហើយអញ្ចឹងនៅពាក់កណ្ដាលទៀតយើងបានដេកយើងអត់បានមើលវាណាអញ្ចឹងយើងដេកអានេះហៅថា sleep through ដល់ពេលអតីតកាល slept through It was so noisy outside វាគឺឡូឡាខ្លាំងណាស់នៅខាងក្រៅអញ្ចឹង it was so noisy outside អញ្ចឹងពាក្យ noisy បងប្អូនដឹងណាឡូឡា it was so noisy វាគឺឡូឡាខ្លាំងណាស់នៅខាងក្រៅ outside មានន័យនៅខាងក្រៅ I can't sleep through it ខ្ញុំមិនអាចដេកលក់ជាមួយនឹងវាបាននោះទេអញ្ចឹងបងប្អូនកលេចមើលពាក្យនេះ sleep through នោះគឺដេកលក់ដោយមិនដឹងដោយមិនខ្វល់អំពីហេតុការណ៍ដែលកើតមានឡើងជុំវិញខ្លួនយើងដល់ពេល can't sleep through it មានន័យថាយើងដេកយើងមិនអាចដេកបានជាមួយនឹងហេតុការណ៍ផ្សេងៗនៅជុំវិញយើងណាអូខេឥឡូវយើងមានពាក្យមួយទៀតគឺយើងមាន phrase មួយទៀតគឺ sleep together អញ្ចឹងពាក្យ sleep together ហ្នឹងបើពាក្យ sleep គឺមានន័យថាដេក together ហ្នឹងរួមគ្នាអញ្ចឹងពាក្យ sleep together ហ្នឹងគឺមានន័យដេកជាមួយគ្នាជាពិសេសគឺស្រីនិងប្រុសណាដេកជាមួយគ្នាយើងនិយាយសម្ញថាពាក្យសម្ញថារួមរយៈគ្នាអូខេ
chẳng là sleep together to sleep and have sex ok nó chia sẻ cái đây bình dối to sleep and have sex mình này đế hay nâng have sex bằng vốn đăng have sex nâng nè bài trong bình dối lấy they had slept together bộ cái bạn đây chỉ một cái before they get married môn pê đài bộ cái bạn điệp cả trong mong bốn liệu bên này bị had slept nên cứ cái sẽ chia perfect á hay bị before they get married chỉ past simple môn pê để bộ cái bạn điệp cả chứng thầm ná perfect nên cứ cái từ từ sẽ môn past simple và sân chia scam pepi nên việc đặt kia bộ cái bạn đây chỉ một cái okay they had slept together before they get married môn pê để bộ kế bàn điệp cả ruột ok get married nó cứ điệp cả mình đây thắt định đâu chỉ một cái môn điệp cả ok sleep with ok lấy cho mình biết sleep with nó cứ đây chỉ mùi chẳng mình đây chỉ mùi nó cứ mình sầm nào lời dương thời ấy thế cứ dương ai đây chỉ mùi ở bụng nào dương ai đây chỉ mùi bom bồn dương rồi có ai đây chỉ mùi đừng mai âu dương chẳng á sleep with which verb đây chỉ mùi hai bà sân chỉ dương đây chỉ mùi đại cú sna há có bán đài sleep with năng việc to hay thế I sleep with my friends nhóm đây chỉ mùi nắng mất phép bạc nhóm ok chứ những đây ai đây thom nà nè she sleeps with her parents nên đây chỉ mùi nằm bụng này bao nhiêu ok nó cứ thom nà bản thân một khả năng cả này bị sai than phép bị sai cứ cái những ai phải thử bị sai bạn là sleep with nó cả này class with smile and sleep together đây nè ok slide list time people joke để dừng gì I sleep with my friends trong đây chỉ một phe she sleep with her parents nên đây chỉ một nắng ở vùng này bao nhiêu trong parent ở vùng này á with nắng chỉ một her parent ok lấy dương chú đó mối tiết cứ ví dụ dương cứ cry someone else to sleep cry someone else cry oneself to sleep mình đây tha nam mình nè để zoom rồi đó lụa thì họ đi comment nhớ đi comment chứ cứ vì dùng tới để lụa chẳng từ nè mình đi tra cái trang này thầy dùng để lụa ok chẳng này cry cái lại one nó bom vô đây đạo mày sell your sell chẳng á her sell him sell lên tới mà to mới cứ to sleep mình đây thà để là hột zoom rồi đó để lụa chẳng đi cứ explanation is cái lời dụ là to cry for a long time to cry for a long time mình đây thật đây sầm rạp cá đây để bị you cry for a long time sầm rạp mình đây thật dùng không để bị you chẳng cry nó dùng for a long time để sầm rạp a long time nó cứ để bị you until rồi hồi đó là you start to sleep nè chắp làm để lụa ok mình đây dùng rồi để lụa My youngest sister cried herself to sleep last night. Bọn srei pouរបស់ខ្ញុំបានយំរហូតដល់ដេកលក់កាលពីយប់មិញចឹងបងប្អូនកន្លែងមើលពាក្យនេះ youngest sister បើសិនយើងនិយាយពី sister គឺបងប្អូនស្រីយើងអត់ដឹងថាបងឬប្រុសបងឬក៏ប្អូនយើងទេប៉ុន្តែគេប្រើពាក្យ youngest ពាក្យ young នឹងក្មេង youngest នឹងក្មេងបំផុត my youngest sisterបងស្រីពៅរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងបងស្រីដែលក្មេងជាងគេបំផុតមានន័យបងស្រីពៅរបស់ខ្ញុំ cry herself to sleep យំនេះកន្លែង cry នរណាម្នាក់ sell បើសិន cry herself to sleep មានន័យថាយំរហូតដល់ដេកលក់ឡាស្នៃកាលពីជុំមិញ I cry myself to sleep because I was angry with my brother I cry myself to sleep មានន័យខ្ញុំយំរហូតដល់ដេកលក់ខ្ញុំយំដោយខ្លួនខ្ញុំនឹងរហូតដល់ដេកលក់ណាបងប្អូនមានន័យថា I cried myself to sleep cry នឹងគេសរសេរ IED ដោយសារគេបដូរ y ទៅជា IED ជាអតីតកាល I cried myself to sleep ខ្ញុំបានយំរហូតដល់ដេកលក់ because ពីព្រោះ I was angry ខ្ញុំខឹង with my brother ជាមួយនឹងបងប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹង angry with ខឹងជាមួយណាម្នាក់ណា my brother បងប្អូនប្រុសរបស់ខ្ញុំTo read somebody to sleep read នរណាម្នាក់ឲ្យដេកគឺពាក្យហ្នឹងគឺសាមញ្ញឯងមានន័យថាអានអីមួយអានរឿងអានអីដើម្បីឲ្យនរណាម្នាក់ដេកលក់ណាបងប្អូនដូចជាយើង
an bổng pê nè nó đi chừng mình câu nên chắc an rương ở về đầy lụa chẳng hết nè chẳng read somebody cái lại somebody nó đậm mình nư lại nữa chẳng to read somebody to sleep nên ta an bổng pê nè mình rồi đó đầy lụa ní chi explanation chỉ sẽ bên dưới to read allow to somebody until he or she goes to sleep. To read aloud mình ta an này lư to somebody tôi là nam này until rồi đó he or she quát ở đây còn này nó goes to sleep mình này đẩy lụa go to sleep nó cứ đẩy lụa ok example thế họ every night my father read me to sleep every night riêng rồi dục ở bốc rồi bọc nhom nắng an ở trong snap rồi được trong đẩy lụa an này các bạn này an riêng an này chẳng á every night cứ riêng rồi dục bị every nó riêng rồi every night riêng rồi dục my father bốc rồi bọc nhom reads me mình an được trong snap to sleep rồi đó đẩy lụa. When I was a child, my mother used to read me to sleep. When I was a child,ពេល ខ្ញុំនៅពីក្មេងតូច When I was a child, ពេលដែលខ្ញុំនៅពីក្មេងតូចអញ្ចឹងពាក្យ child គឺក្មេងទូចៗហ្នឹង When I was a child, ពេលខ្ញុំនៅពីក្មេងតូច my mother ម្ដាយរបស់ខ្ញុំ my mother ម្ដាយរបស់ខ្ញុំ used to នោះប្រែថាធ្លាប់យើងអត់មានប្រែថាប្រើប្រាស់ទេអញ្ចឹង used to នោះប្រែធ្លាប់used to read me ធ្លាប់អានឲ្យខ្ញុំស្ដាប់ to sleep រហូតដល់ដេកលក់ how your parents I will read you to sleep how your parents I will read you to sleep តើឪពុកម្ដាយរបស់នាងធ្លាប់អានឲ្យអ្នកស្ដាប់រហូតដល់ដេកលក់ដែរឬទេអូខេអញ្ចឹង how your parents I will read you to sleep អញ្ចឹងនេះគឺសរសេរជា present perfect អញ្ចឹងកន្លែង read នេះកន្លងទី3ហើយអញ្ចឹងទៅជា read គេសរសេរដដែលទេ read គ្រាន់តែថាបើកន្លងទី3ទី2គេអាន read គេអាន read ទេណាបងប្អូនអញ្ចឹងក្នុងប្រយោគសំណួរគេលើក how ដាក់មុខ subject មក how មុខប្រធានមុខប្រយោគណា how your parents តើពុកម្ដាយរបស់អ្នក I will read you to sleep ធ្លាប់អានឲ្យអ្នកស្ដាប់ឬទេអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនពាក្យទាក់ទងជាមួយនឹង sleep យើងសូម slash ត្រឹមប៉ុណ្្នឹងសិនហើយនៅមេរៀនក្រោយនឹងយើងនឹងបន្តមេរៀនរបស់យើងបន្តទៀតដើម្បីសិក្សាទៅលើពាក្យ sleep ហ្នឹងឲ្យវាអស់ចំណុចរបស់វាណាអញ្ចឹងសូមបងប្អូនកុំភ្លេចចុច like ចុច share ចុច subscribe និងចុចសញ្ញាកណ្ដឹងដើម្បីទទួលបានមេរៀនថ្មីៗល្អៗពីខ្ញុំបាយបាយ